Adik. Syah? Adik. Adik. Syah? Adik, what's wrong, Syah? Syah? I miss my sister. I want to see her. I stay with you tonight. I leave the lights on, yeah? Okay? Okay, sleep. Shah, come. Your favorite kaya bread. It's okay. We'll give him some time. We will guide him slowly. Shah, you will never get hungry when you're here, okay? If you want anything else, you just let me know. Okay, Shah? Shah, come, let's join them. Hi, Syah. You try. Come, Hannah. This is your favorite egg, right? Thank you, Syah. Ah, they're here. Hi, come in. Shah, look who's here to see you. Adik! I miss you so much. How do you get here? Jessie said I can come and stay with you. Yay! We can be together again. And we can live with Uncle and Auntie and have kaya bread every day. Nadia is staying with us from today. Every day you can have kaya bread. We are all a family now. Nadia will never be hungry again, okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah. Pertama dan utama, marilah kita panjatkan kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang diberikan kepada kita semua. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah
pada malam ini kita dapat menjalankan sebuah acara walaupun keadaan sangat-sangat getir pada saat ini, banyak perkara yang kita tak dapat lakukan, tapi alhamdulillah dengan izin Allah kita dapat berlangsung pada hari ini untuk sama-sama kita menyaksikan sebuah forum di Persatuan Muhammadiyah untuk menyokong projek Sinar Ihsan. Alhamdulillah pada malam ini kami dapat menyambut ataupun kita dapat mengundang ahli panelis yang tidak asing lagi. Dan insya-Allah pada malam ini kita akan membahaskan sebuah forum yang bertajuk iaitu Hulukan Ihsan, Titipkan Harapan. Baiklah, di sebelah kiri saya ini panelis yang pertama tidak asing lagi, iaitu bersama kita Encik Muhammad Khair Muhammad Nur, pengerusi Suci Sukses dan juga salah satu anggota Jawatan Kuasa Pentadbir Rumah Kebajikan Muhammadiyah. Selamat datang Cik Khair. Pastinya tengah sibuk-sibuk pun alhamdulillah dapat kunjungi kita bersama. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Dan pada masa yang sama juga bersama kita yang tidak lain tidak bukan adalah Al-Fadil Ustaz Dr. Saifuddin Amin, iaitu dekan di Kolej Islam Muhammadiyah dan selalu juga mengadakan pengajian kelasnya di Pusat Muhammadiyah. Selamat datang Ustaz. Marhaban bikum. Alhamdulillah. InsyaAllah pada malam yang dingin ini, yang tenang ini, kita akan membahaskan sedikit sebanyak tentang sebuah usaha yang sedang giat dilancarkan dan diusahakan oleh Muhammadiyah melalui sebuah projek yang dipanggil projek Sinar Ihsan. Projek Sinar Ihsan ini dilancarkan oleh Persatuan Muhammadiyah apabila ia dipilih untuk menjadi agensi anak titipan yang kelima pada 1 Ogos 2019 oleh Kementerian iaitu Kemasyarakatan dan Pembangunan Keluarga, MSF. Antara lain tujuannya adalah untuk menggalakkan dan membantu masyarakat dan pasangan yang ingin mengambil kanak-kanak sebagai anak titipan. Maka insya-Allah pada forum kali ini kita ingin membahaskan sedikit mengenai apakah itu anak titipan, apakah keperluannya dalam konteks kita ini di Singapura, dan pada masa yang sama kita juga ingin mengupas bagaimana Islam melihat usaha dan amalan mengambil anak titipan ini. Maka insya-Allah pada forum ini kita akan langsungkan, mudah-mudahan dia memberikan pendedahan kepada muslimin dan muslimat dan juga dapat memberikan suatu semangat untuk lebih tahu mengenai usaha dan amalan ini. Baik, Cik Khair, kita boleh mulakan? InsyaAllah, terima kasih. Seperti yang kita maklumi bahawasanya pemerintah beberapa tahun yang lepas hingga kini mengeluarkan mengenai usaha menggalakkan mengambil anak titipan. Yeah. Dan Cik Khair sendiri sebagai salah satu pelatih mungkin yang melatih pasangan, memberikan atau mengajarkan mengenai cara-cara titipan, memberi latihan dan sebagainya. Mungkin boleh menjelaskan kepada kita semua yang menyaksikan forum ini, apakah keperluan anak titipan ini di Singapura pada buat masa ini dan apakah cabaran-cabaran yang boleh dihadapi? Dipersilakan. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana telah memberi kita peluang akhirnya Ustaz untuk kita bersidang tapi secara live, tidak ada penonton depan mata tapi insya-Allah ada penonton di alam maya. Kita juga panjatkan selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga baginda dan kepada para sahabat tabi'in dan mereka-mereka yang berjuang di atas jalan Allah insya-Allah. Soalan Ustaz tu penting sangat kerana tadi saya pun sebelum sampai ke sini sempat buat posting sikit tentang nak promo ni forum kita ni. Saya mengatakan bahawa isu yang kita bawa ke tengah untuk masyarakat adalah satu isu yang saya lihat
antara banyak-banyak isu tentang anak titipan dan keperluan keluarga-keluarga mengambil langkah untuk menjadi keluarga yang mengambil anak-anak titipan ni, isu ni merupakan satu isu yang bagi saya lah, saya peribadi pun, sejak kita bergelumang dalam masyarakat ni, kita lihat ada macam-macam isu. Ini isu yang seringkali terlepas pandang. Macam, ada begitu. Reaksinya, oh ya ke? Macam itu kan. Kemudian ada pula yang anggap isu ni, ini kan sama macam langkat. Jadi isu ni kesian. Saya tengok isu ni kesian. Satu kesian kerana isu ni banyak orang macam sama ada terlepas pandang ataupun salah faham ataupun tak diindahkan langsung dan sebagainya. Yang seterusnya adalah yang lebih utama sekali bukan isu itu sendiri yang disalah faham. Kira itu cabaran juga. Jadi forum seperti ini baik. Jadi kita ketengahkan supaya masyarakat lebih maklum. Dan mudah-mudahan dari situ akan lebih ramai yang tampil untuk menjadi ayah dan ibu kepada anak-anak titipan ini. Yang lebih saya risaukan yang adalah tentang insan-insan yang kalau istilahnya kalau kita lihat orang-orang sastra tidak minta dilahirkan. Dan kemudian mereka pun tidak minta dilahirkan dalam keadaan-keadaan tertentu. Yang mana keadaan-keadaan itu memaparkan cabaran-cabaran yang mereka hadapi dalam keluarga. Jadi keluarga-keluarga tertentu Ustaz, menghadapi cabaran-cabaran yang kita lihat akhirnya yang menjadi korban, yang terjejas. Mungkin bukan ayah ibunya. Ayah ibu ada isu-isu tertentu, tapi yang kita risaukan, sedihkan, kan namanya fostering, titipan. Yang dititip tu bukan ayahnya, bukan ibunya kan. Siapa yang kita titipkan? Itu anaknya. Ya, saya tahu ada setengah orang pun salah anggap titip ni macam, dulu saya kecil-kecil pun mak bapak saya titip orang sebelah. Macam gitu ke? Saya dulu kecil pun sama. Mak bapak saya kerja, jadi memang jiran sebelah jaga. Okey, ada orang salah anggap seperti itu. Sebenarnya, kalau kita lihat isu ni, bagus ada forum seperti ini, jadi kita boleh bincangkan, masyarakat lebih sedar. Cabaran-cabaran yang dihadapi oleh sesetengah anak, yang mana ada kala kita orang biasa ni istilahnya, tak nampak. Yang kita nampak adalah isu-isu, misal kata isu dadah, misal kata kan, anak yang duduk dalam rumah-rumah kebajikan, misal kata kan. Kita tahu di Singapura ada boys home, ada girls home dan home-home yang pelbagai, termasuk rumah kebajikan Muhammadiyah. Ada pelbagai salah tanggap. Ada setengah-setengah yang saya jumpa, dan kita juga ada buat latihan tempoh hari untuk mereka-mereka yang bakal menjadi duta-duta untuk mengundang dan membantu supaya masyarakat lebih faham tentang konsep anak titipan ini. Mereka beranggapan bahawa di antara salah tanggapannya adalah, dan ini cabaran juga yang perlu kita hadapi, yang kita perlu salah faham, yang perlu kita perbaiki, iaitu konon-konon anak-anak titipan ni adalah anak-anak mereka-mereka ni yang telah istilahnya melanggar undang-undang. Tak masuk boys home, kita letak kat rumah orang. Kelakar ke apa? Macam gitu. Jadi bagi saya, isunya adalah yang saya terangkan tadi sedikit, iaitu sebahagian daripada anak-anak kita, mereka tu menghadapi masalah yang bukan pilihan mereka, bukan buatan mereka, tapi mereka berada dalam kedudukan yang mereka susah untuk ubah, dan kedudukan itu pula meletakkan mereka dalam keadaan, dalam bahasa Inggerisnya, disadvantage. Itu satu keadaan yang kita rasa sedih. Contohnya, ada setengah-setengah mereka tu bukan mereka minta, bukan mereka pilih pun, tapi ayah ibu tidak dapat menjaga mereka. Kenapa tak dapat jaga mereka? Dan tersebabnya mungkin terpaksa mak ayah tu duduk di tempat yang special. Kita tak perlu ulah panjang-panjang lah tempat special tu macam mana. Tempat tu adalah tempat-tempat di mana ayah ibu dapat makanan free, kan, tinggal pun free, kan, untuk tempoh yang tertentu. Yang mana sewaktu keterjaan mak ayah mereka tu, siapa nak jaga budak-budak ni? Dan mungkin mereka juga tidak ada rangkaian sokongan yang baik untuk rangkaian itu menjaga. Contohnya, tidak ada pakcik-makcik untuk jaga, ataupun pakcik-makcik ada tapi mereka tu tak berkemampuan. Kerana mereka sendiri pun istilahnya tangan terikat. Okay. Kemudian ada juga anak-anak yang menempuh cabaran yang juga mereka pun tak minta, iaitu mak bapak mereka bukanlah duduk dalam tempat yang special, tapi rumah yang mereka diami tu, tempat yang mereka diami tu amat tidak sesuai. Kenapa? Di antaranya kerana berlakunya abuse ataupun
penindasan dan sebagainya. Jadi mereka tu tidak mendapat belas ihsan, tidak dapat kasih sayang daripada ayah ibu. Ya. Ataupun ada sebahagian mereka pula, ayah ibu tu memang tidak ada, got no clue macam mana nak menjaga anak-anak yang ada berkeperluan khas. Jadi dalam keadaan sedemikian rupa, adakah kita hanya membiarkan anak-anak itu sebegitu rupa, ataupun perlu diambil langkah tertentu supaya mereka tu terjaga, terjamin, dan akhirnya setidak-tidaknya mereka tu dapat merasakan apa itu artinya keluarga. Dapat sedikitlah, kalau orang kata tumpang-tumpang lah tak apa, tapi sekurang-kurangnya mereka tu dapat merasai kasih sayang daripada ayah ibu. Walaupun itu mungkin bukan ibu kandung, mungkin bukan ayah kandung, tapi sekurang-kurangnya mereka tu dialihkan, dibawa keluar daripada keadaan yang mungkin bukan setakat kurang selesa, Ustaz, bukan kurang senang tau, tapi ada kala keadaan yang berbahaya. Itu dalam syariah tu memang kita kena angkat keluar. Ya, kita kena selamatkan mereka. Tapi bila selamatkan mereka, nak letak kat mana? Sebab itu kita ada kempen ni, ada program ni, iaitu titipan, dan Persatuan Muhammadiyah telah pun dilantik sebagai agensi kelima. Dan kita ada semacam satu tagline, ihsan digalas, ihsan dibalas. Kita perlu sebagai masyarakat menggalas tanggungjawab ni untuk membantu anak-anak ni yang di bawah 18 tahun, yang di mana mereka tu memang memerlukan bantuan. Jadi cabaran tu memang itu di antara cabaran yang mereka hadapi. Jadi kita sahut, saya bersyukur kerana Persatuan Muhammadiyah menyahut seruan pemerintah untuk menjadi salah satu agensi untuk memberi bantuan. Dan saya rasa Persatuan Muhammadiyah saja tidak cukup, tapi perlukan juga sokongan daripada keluarga-keluarga dalam masyarakat. Jadi itulah cabaran yang anak-anak itu hadapi, dan juga ianya cabaran kita sama sekali, insya-Allah. Baik, terima kasih diucapkan pada Encik Hir sebagai permulaan perbincangan dan perbahasan kita mengenai anak titipan. Jadi di sini kita meletakkan tajuk hulukan harapan. Jadi supaya kita dapat memberikan harapan kepada anak-anak ini. Namun pada masa yang sama juga kita harus mengetahui bagaimana Islam sebagai agama yang menitik beratkan kemaslahatan, kebaikan. Pasti kita ingin mengetahui bagaimana amalan seperti ini, iaitu mengambil anak-anak sebagai anak titipan ini dilihat dari sudut pandangan agama. Mungkin di sini saya ingin bertanya kepada Ustaz Saifuddin. Jadi telah mendengar penjelasan daripada Encik Hir tadi, jadi kita dapat lihat bahawasanya amalan mengambil anak titipan ini merupakan satu usaha dan amalan yang di mana ia pasangan atau keluarga tersebut cuba memberi perlindungan dan juga kasih sayang kepada anak-anak yang kita mungkin kurang bernasib baik. Seperti yang disebut, dia tak mahu dilahirkan seperti gitu rupa. Macam ada lagu gitulah, cuma saya lupa lirik dia apa. Jadi mungkin Ustaz Saifuddin boleh berikan penjelasan apakah pandangan Islam mengenai amalan yang murni ini, dan mungkin apakah panduan-panduan yang boleh kita ambil supaya kita tak terlepas pandang mengenai perkara tersebut. Dipersilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Terima kasih kepada Ustaz atas waktu yang diberikan, dan terima kasih kepada Encik Hir. Masya Allah, tadi permulaan yang sangat bagus, karena paling tidak kita mengetahui latar belakang kenapa akhirnya ada istilah daripada fostering care ataupun anak titipan ini, yang pada awalnya saya kira yang dinamakan dengan anak titipan ini sama dengan anak angkat. Ternyata saya salah, bahwa kalau anak angkat itu mungkin tidak ada batasan waktu ya, sedangkan anak titipan ini ada batasan waktunya. Dan akhirnya saya berpikir bahwa di dalam Islam sendiri, bahkan sebelum Islam itu datang, salah satu budaya daripada orang Arab adalah menitipkan anaknya. Ya, jadi kita lihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau dilahirkan, kemudian setelah itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dititipkan oleh ibunya,
ya kepada seorang yang bernama Halimatus Sa'diyah dari kalangan Bani Sa'ad pada saat itu. Tetapi memang akhirnya kalau kita lihat tujuannya, salah satunya adalah kalau kita lihat dari referensi-referensi kitab-kitab Arab terdahulu, Ustaz, dikatakan bahwa orang-orang Arab suka menitipkan anak-anaknya di badiah ataupun di desa-desa. Tujuan utamanya itu adalah agar mereka bisa mengambil akhlak. Karena ada perbedaan antara akhlak orang-orang kota dengan akhlak orang-orang desa. Sehingga akhlak orang-orang desa ini dianggap sebagai akhlak yang masih baik, sehingga anak-anak yang baru terlahir ini akhirnya dititipkan di daerah-daerah tersebut sampai akhirnya dia berumur 4 atau sampai 6 tahun baru diambil kembali oleh keluarganya. Dan saya kira ini berterusan di zaman sebelum Islam. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam setelah ibunya wafat itu diambil oleh kakeknya ataupun datuknya, dan setelah datuknya wafat diambil oleh pamannya ataupun pakciknya, Ustaz. Dan bahkan kita lihat bahwasanya pakciknya ini walaupun dia tidak Islam ya dan tidak masuk Islam, akan tetapi beliau adalah orang yang sangat menyokong perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan kalau kita kembali lagi berbicara tentang anak titipan ini, kita juga akhirnya akan mengambil contoh Zaid bin Haritha, ya, Zaid bin Haritha, yang mana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam awalnya mengangkat beliau menjadi seorang anak, hanya saja at-tabanni ataupun anak angkat di dalam Islam itu dibatalkan, ya, dibatalkan melalui ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang awalnya Zaid bin Haritha ini, Ustaz, orang-orang Arab memanggilnya Zaid bin Muhammad. Ya, Zaid bin Muhammad. Akhirnya setelah itu ada larangan untuk menisbahkan seseorang bukan kepada orang tuanya, maka akhirnya dikembalikan kepada Zaid bin Haritha. Dan saya kira ini juga adalah merupakan pengamalan daripada anak titipan itu sendiri. Banyak hal ataupun keutamaan daripada anak titipan ini saya kira. Yang pertama adalah bahwa dalam Islam itu sendiri memberikan perlindungan ataupun memberikan sesuatu baik dalam bentuk materi kepada orang-orang yang memang memerlukan, itu adalah sesuatu perbuatan yang sangat mulia di sisi Islam itu sendiri. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan, ana wa kafilul yatimi kahaitain. Saya dengan anak yatim itu seperti ini. Tapi saya lihat bukan permasalahan anak yatimnya di situ, tetapi kenapa Nabi mengatakan anak yatim? Karena biasanya anak yatim yang lebih perlu perhatian, lebih perlu kasih sayang, lebih perlu pendidikan. Tetapi kalau seandainya mau lebih diluaskan pemaknaannya, bukan hanya anak yatim yang memerlukan itu semuanya. Bahkan anak-anak titipan ini pun adalah orang-orang yang memerlukan kasih sayang, memerlukan perlindungan, memerlukan pendidikan, memerlukan tarbiyah dari orang-orang yang bisa menyayanginya. Maka saya kira Islam menempatkan, ya, untuk menjadi seseorang orang tua yang dititipkan anak kepada ini mempunyai keutamaan yang luar biasa. Ya, di samping tadi itu anak wa kafilul yatimi kahaitain, di samping itu juga memberikan infak ataupun nafkah kepada seseorang, ini adalah hal yang luar biasa sebenarnya. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menyatakan, mathalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Artinya perumpamaan orang-orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah. Ini kan di jalan Allah. Artinya ketika seseorang akhirnya mengambil seseorang untuk dijadikan sebagai anak titipan, kemudian dia mencoba untuk memberikan yang terbaik bagi dia, bahkan menganggapnya sama dengan anak sendiri, saya kira itu adalah hal yang luar biasa. Ya, hal yang luar biasa yang memang dianjurkan oleh Islam. Dianjurkan oleh Islam, dan bahkan Islam menganggap ini adalah sesuatu perbuatan yang sangat mulia. Salah satunya adalah ketika dia berinfak itu tadi. Ya, menghidupi seorang anak itu adalah merupakan hal yang luar biasa. Bahkan di dalam Al-Qur'an kan dikatakan waman ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a, yang bisa memberikan kehidupan maka seolah-olah dia memberikan kehidupan kepada seluruh manusia. Ini ada hal yang luar biasa. Di samping itu juga ada hal yang menarik. Ketika saya mencoba untuk mengkaji hadis. Hadis ini adalah hadis yang sangat sering kita dengarkan. Adalah hadis yang mengatakan idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'ulah. Ini saya kira semuanya bisa masuk di dalam program ini. Bisa masuk dalam program ini. Kenapa saya katakan demikian? Pertama, sedekah jariyah. Ini bisa menjadi sedekah jariyah. Kenapa sedekah jariyah?
Ya mungkin saja kita memberikan kepada dia sesuatu yang dia tidak punyai. Misalnya saja kita belikan baju, ya, kita belikan Al-Quran, kita belikan sesuatu yang bisa dia pakai dalam waktu yang sangat lama, dan ini bisa menjadi sedekah jariah dari fostering ini. Kemudian bisa menjadi ilmu yuntafa'u bih, karena apapun ilmu yang kita ajarkan kepada seorang anak, ya kan, itu akan bisa kembali kepada orang yang mengajarkannya, ya. Bukankah di dalam hadis juga dikatakan ad-dal 'alal khair kafa'ili, orang yang menunjukkan kepada sesuatu kebaikan itu sama pahalanya dengan orang yang melakukannya. Masya Allah, sekali hanya menunjukkan ilmu yuntafawi, ilmu yang bermanfaat, ilmu yang kita berikan kepada anak titipan ini bisa kembali kepada orang yang memberikan pengajaran kepada dia. Dan yang terakhir, waladin saleh, ya. Ada kata-kata walad saleh. Saya mencoba untuk mengkajinya dari sisi bahasa. Karena anak di dalam bahasa Arab itu mempunyai banyak sekali kata. Dia bisa ibnun, dia bisa gulamun, dia bisa walad. Pertanyaannya, kenapa Nabi di dalam hadis ini mengucapkan waladin salihin, tidak mengatakan ibnin saleh? Menurut para ulama, ini menunjukkan bahwa kata-kata walad ini bukan hanya anak yang terlahir dari dia. Mungkin saja anak itu besar kemungkinan adalah anak titipan ini, yang dia berikan kasih sayangnya, yang dia berikan pendidikan. Ketika dia mendoakan, itu akan menjadikan orang yang mengangkatnya, yang dititipi ini, mendapatkan pahala yang luar biasa. Bahkan itu bisa menjadi sebuah pahala yang terus mengalir, ya, walaupun dia sudah wafat, ya. Apalagi ayyuhal ikhwah, pemirsa yang berbahagia, memberikan pendidikan kepada anak. Itu tadi ilmun yuntafa'u bi ini. Mudah-mudahan anak itu akhirnya menjadi jauh lebih baik daripada lingkungan sebelumnya ketika dia berada di lingkungan itu. Allah Ta'ala alam. Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Dr. Saifuddin di atas penjelasan yang sangat-sangat baik sekali, yang di mana kita lihat bahawasanya pastinya proses atau amalan mengambil anak titipan bukanlah perkara yang mudah. Tetapi sebagai orang Islam, orang yang di mana kita dididik untuk beramal soleh, untuk melakukan perkara yang baik, maka itu di dalam Islam disebut ihsan. Ya, ihsan itu luas maknanya, kebaikan yang bermacam-macam. Dan menitipkan ataupun kita mengambil anak titipan itu merupakan satu ihsan. Maka itu bersesuaian dengan nama projek yang dinamakan, iaitu projek Sinar Ihsan, yang memberi sinaran ihsan kepada anak-anak yang sangat-sangat memerlukan, yang mungkin keadaan dia itu tidak sama dengan anak-anak yang kita ketahui, hatta anak kita juga, yang mempunyai bapa, ibu yang sentiasa berada di hadapan mereka. Maka itu Muhammadiyah mengambil langkah untuk menyahut cabaran ini sebagai tanggungjawab berkhidmat kepada masyarakat, bagi membantu masyarakat yang berkemampuan. Maka itu di sini saya mengambil kesempatan sedikitlah bagi muslimin muslimat yang menyaksikan secara langsung forum ini untuk sama-sama dapat terus bersama-sama Muhammadiyah dengan membantu memberikan sumbangan, baik di dalam skrin itu ada dipaparkan, QTR ada, boleh gunakan melalui itu ataupun melalui PayNow ataupun di dalam talian. Itu semua dapat sedikit sebanyak dapat membantu usaha Muhammadiyah. Di samping menggerakkan projek Sinar Ihsan ini, Muhammadiyah melaksanakan juga usaha-usaha di dalam dakwah dan juga pendidikan. Maka mudah-mudahan dengan bantuan muslimin dan muslimat, pasti dia meringankan dan memudahkan lagi usaha yang dijalankan oleh Muhammadiyah. Baik muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita telah mendengarkan penjelasan mengenai mengapakah diwar-warkan, diiklankan akan keperluan untuk mengambil anak titipan di dalam konteks Singapura, dengan cabaran dan masalah yang dihadapi oleh masyarakat Islam Singapura, dan pastinya yang boleh dikatakan yang menjadi mangsa, yang tidak
ingin dia mau hadapi kesukaran, tapi dia terpaksa, iaitu anak-anak yang tak terdaya. Dan juga kita dah lihat bagaimana Islam mengajarkan umatnya untuk sentiasa memberikan kebaikan, kemanfaatan kepada orang lain. Sebab tu dalam ada sebuah hadis yang menyebut laisa minna man lam yuwaqqir saghirana, bukanlah di kalangan kami, iaitu umat Islam, yang tidak menyayangi anak kecil. Jadi di sinilah peranan masyarakat dan juga keluarga yang di situ ada kemampuan. Mungkin seterusnya saya ingin bertanya kepada Encik Her. Kita dah mendengarkan penjelasan Encik Her mengenai cabaran yang dihadapi. Mungkin Encik Her boleh berikan seterusnya penjelasan mengenai apakah kesan atau impak yang boleh didapatkan kepada anak-anak ataupun mungkin keluarga yang mengambil anak titipan ini, dalam konteks di mana digalakkan untuk kita mengambil anak titipan ini. Ya, baik. Terima kasih Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ada setengah-setengah yang kita jumpa dan sewaktu latihan bagi duta-duta ni pun kita ada terangkan juga. Ini pasti akan, bagi sesiapa yang di luar sana yang mengikuti forum kita ni akan bertanya, okey, kalau itulah cabarannya yang dihadapi oleh sebahagian anak-anak yang memerlukan bantuan, dan tadi Ustaz pun sudah terangkan dalam Islam sendiri merupakan titipan ini. Kalau siapa yang mengambil anak titipan, ganjarannya amat besar sekali Ustaz. Jadi kemudian mungkin yang melihatnya akan tanya-tanya, jadi kalau saya ambil selain daripada ganjaran tu, apakah impaknya? Dan ada pula yang khawatir sama ada mampu tak dia tu menjaga anak tersebut. Tuan-tuan sekalian, kajian menunjukkan bahawa anak-anak yang diletakkan di bawah skim titipan ini manfaatnya begitu besar sekali, berbanding sekiranya anak-anak itu diletakkan di rumah-rumah kebajikan contohnya. Sebahagian daripada anak-anak ni memang tempatnya di tempat-tempat tertentu, tapi kajian menunjukkan, kajian ini bukan setakat di Singapura tapi di merata dunia, menunjukkan bahawa apabila seseorang anak dalam keadaan-keadaan tertentu meletakkan mereka itu dalam konteks sebuah keluarga yang bukan olok-olok, ini keluarga betul, memang berfungsi pun, ada ayah kat situ, ada ibu kat situ, ada anak-anak kat situ, keluarga yang biasa berfungsi. Itu adalah jauh lebih baik daripada meletakkan anak-anak seperti itu dalam konteks latar belakang mereka yang telah kita terangkan awal tadi itu, lebih besar manfaatnya kepada mereka jika dibandingkan dengan mereka itu diletakkan di tempat-tempat yang umum yang bersama dengan anak-anak lain dengan latar belakang yang berbeza. Jadi impak bagi anak itu begitu besar sekali. Tadi Ustaz baru kasih sikit, saya nampak ini macam besar betul ganjarannya. Apatah lagi sekiranya ayah ibu yang menjaga anak-anak titipan ini, mereka itu menyediakan tempat yang selamat dan memberi harapan kepada anak-anak tersebut, memberi mereka pendidikan, tunjuk ajar. Okey. Jadi impaknya begitu besar. Dia impak bukan setakat dari segi kewangan, bukan. Anak-anak itu pun tak minta pun duit kan, tapi yang mereka perlukan adalah, bagi saya yang pertama sekali, emosi ni. Perasaan sebagai seorang insan, kan, diletakkan daripada keadaan yang tidak selamat, yang ada keganasan keluarga misalnya kata, diambil keluar, diletakkan tempat yang selamat. Perubahan emosi tersebut saya rasa tidak ada nilai wang dolarnya, tidak ada. Jadi apabila anak tu merasakan dirinya selamat, banyak lagi perkara yang boleh dibentuk. Selagi tidak dibawa anak tersebut keluar daripada keadaan yang kurang selamat, diletakkan kepada tempat yang lebih selamat, selagi itulah susah perkara lain itu akan terbentuk. Jangan kita cakap nak ngaji Quran dan sebagainya, okey, nak solat pun dia tidak akan lakukan kerana tempat tu tak selamat. Tapi bila letakkan tempat yang selamat, yang lain tu insya-Allah boleh dimulakan. Dan dalam konteks kita di Singapura, memang pihak pemerintah mencari keluarga-keluarga Muslim untuk menjaga anak-anak Muslim. Jadi mereka pun mencari. Jadi tuan-tuan puan sekalian yang berada di luar sana, ini kita jual koyok sikit, istilah itu. Jadi memang ada keperluan. Boleh bayang anak tu yang kita jaga, kemudian satu hari menjadi anak yang kata orang-orang kita menjadilah,
Menjadi bukan bermakna jadi profesor dan sebagainya, tapi jadi anak yang jadi insan soleh. Orang-orang yang kemudian berjasa kepada bukan setakat diri je, mungkin dia berjasa juga kepada keluarga asal dia, walaupun asalnya itu mungkin keadaan tu tidak begitu baik, tapi mengenangkan itu keluarga asal, dia pun berjasa kepada mak ayah dia kemudian hari. Dia berjasa kepada masyarakat. Bayangkan ganjaran yang diterima oleh keluarga yang menjaga dia. Masya Allah, tuan-tuan Muslim. Jadi kita dah jumpa di mana keluarga-keluarga yang menjaga anak titipan ni, awal-awalnya memang ragu-ragu lah, boleh ke tak boleh kan, anak ni macam mana. Memang sebahagian anak tu mereka tu, kalau cakap kasarnya, terencat sedikit pembangunan mereka, kerana di awal-awal mereka tu hidup suasana keluarga tidak begitu baik kan. Jadi kemudian mereka dialihkan tempat dan mereka tu bertambah menjadi lebih baik. Ada pula memang berkeperluan khas, keluarga tak reti macam mana handle. Jadi bagi ayah ibu yang menjaga anak titipan, jangan khawatir. Dengan bantuan yang diberikan oleh pihak pemerintah, pemerintah pun sokong. Sokong untuk menjaga anak-anak ni. Sokong bukan daripada segi material je, tapi juga daripada segi ilmu. Ayah ibu ni akan dibekalkan dengan ilmu. Saya sendiri pun pernah buat latihan. Kita melatih ayah ibu yang menjaga anak-anak titipan ni, keluarga-keluarga yang menjaga anak-anak titipan ni, macam mana nak menjaga, contohnya anak-anak yang sedang melalui proses akil bala misalnya kata. Kita latih mereka. Kemudian kita latih juga mereka menjaga bagaimana ayah ibu yang menjaga anak titipan dapat membantu anak-anak ini yang rata sebahagian mereka tu ada isu tentang izzah, yakin diri, self esteem. Okey. Dan sehingga mereka tu kalau tak dijaga boleh mendedahkan mereka kepada bahaya-bahaya lain. Jadi ayah ibu tu akan dilengkapkan dengan ilmu kemahiran yang relevan supaya mereka ni, anak-anak mereka jaga dengan baik, supaya anak ni bila keluar rumah kan, dengan penjagaan yang diberikan oleh ayah ibu, walaupun ayah ibu bukan ayah ibu kandung tapi ayah ibu titipan, tapi dengan suasana keluarga yang stabil, yang selamat, jadi anak ni juga emosi mereka tu juga lebih stabil dan mereka dapat buat perbezaan, dapat buat keputusan mana yang selamat, mana yang tidak selamat. Kenapa? Kerana ayah ibu titipan itu telah pun memberikan panduan, bimbingan. Kalau tidak, mereka tu terdedah dengan pelbagai bahaya. Jadi tuan-tuan puan sekalian, kalau siapa yang berniat selepas melihat forum kita ni untuk menjadi ayah titipan, ibu titipan, okeylah, orang kata adik-beradik, boleh jugalah. Kenapa? Apabila ada anak-anak dalam keluarga asal tu, dan kita dah jumpa mana keluarga-keluarga ni semua disiapkan. Jadi bukan setakat ayah ibu saja, anak-anak pun siap tak? Siap. Okey. Ini ada adik baru datang. Boleh tengok-tengok kan? Boleh. Jadi mereka juga mainkan peranan. Jadi di situ budak tu akan merasakan impaknya adalah, oh ini rupanya adik-beradik. Kalau sebelumnya adik-beradik mungkin tiada ataupun entah macam mana, tapi sekarang ini rupanya. Jadi tuan-tuan puan sekalian, impak yang besar adalah kita ni memberi anak-anak titipan ni suatu harapan untuk hidup. Harapan. Dia dapat lihat, oh ada harapan aku hidup. Kerana ada insan di keliling aku ni yang memberi aku harapan. Memberi aku satu keyakinan bahawa aku juga ada peluang untuk berjaya satu hari nanti, insya-Allah. Jadi itu bukan senang nak kasih tu. Bukan je boleh hadir program motivasi, tak ada. Ini hari-hari ayah ibu titipan dengan keluarga, anggota keluarga memberi mereka harapan secara direct. Ayah ibu titipan tak perlu jadi pakar motivasi, tak apa. Tapi setakat mereka berikan penjagaan, kasih sayang, itu Masya Allah. Tidak ada program motivasi yang boleh ganti tu. Tidak ada bagi saya. Kerana itu original, authentic. Dan kemudian kebanyakan ayah ibu titipan ni, Masya Allah, bagi saya kita tabik hormat. Kerana mereka ni tampil ke depan kan, untuk memberikan, kata orang tu, berkongsi kasih sayang. Bukan senang nak kongsi-kongsi. Dan kemudian anak-anak yang juga berkongsi. Ini mak ayah aku, ini sekarang ada adik baru. Okay, tak apalah kita kongsi. Perkongsian itu dapat dirasakan kesannya kepada anak yang dijaga tu. Impaknya mungkin hari ini tak nampak lah, budak kan. Tapi nanti bila dia membesar menjadi seorang insan yang berguna, Masya Allah, tadi Ustaz Wan dia cerita, mana tahu impak perkongsian itu sendiri merupakan impak yang amat besar sekali. Kerana anak tu dibekalkan dengan satu sikap, iaitu orang keliling peduli, prihatin,
Dan itu tak semena-mena nanti insya-Allah akan menjadikan anak itu juga insan yang juga peduli kepada kelilingnya. Bukankah itu satu proses tarbiyah yang juga mungkin ayah ibu bukan ustaz pun, tapi tarbiyah dalam bentuk menjadikan dia seorang anggota masyarakat yang berguna. Jadi itu memang dituntut dalam Islam. Jadi saya nampak impak begitu besar sekali. Allah, kalau saya termakan masa, tapi saya rasa itu untuk masyarakat yang di luar sana besar sangat impaknya, dan mudah-mudahan Allah saja yang memberi ganjaran insya-Allah. Baik, terima kasih diucapkan pada Cik Hef di atas penjelasan lanjutan tadi itu mengenai apakah kesan yang dapat diperolehi daripada anak tersebut. Dan pastinya kesan itu bukan saja daripada anak yang sebagai anak titipan, tetapi keluarga tersebut. Tapi yang lebih penting di sini bagaimana masyarakat, keluarga yang diberikan kemampuan, mungkin kelebihan, dapat memainkan peranan untuk bersama-sama berganding bahu seperti yang disebutkan tadi dengan pemerintah. Sebab saya juga ada ikuti macam sesi pengungsian lah dengan ibu bapa yang ambil anak titipan. Masya Allah, sangat-sangat hebat lah. Sebab mereka pun kedua-dua bekerja. Kemudian ada 3 orang anak-anak, tapi tetap ambil anak titipan. Subhanallah. Tak mungkin saya boleh tambah sikit Boleh silakan. Ada setengah-setengah orang beranggapan bahawa oh, saya kerja, mana ada masa. Sebenarnya tuan-tuan dan puan sekalian yang di luar sana tu, kalau siapa yang mengambil, ini bagus satu poin ni, amat penting sekali. Kita nak wujudkan suasana keluarga normal, bukan keluarga yang tidak normal. Jadi anak titipan tu dihantar ke sekolah, kalau perlu masuk childcare dihantar ke childcare. Hidup seperti mana anak biasa. Jadi dia dapat merasai hidup sebagaimana anak-anak lain, dibesarkan dalam keluarga yang kita kat Singapura ni, mak bapak bekerja dan sebagainya. Jadi itu penting tu. Jadi kalau ada salah tanggap, oh saya belum retire lah, jadi kalau tak retire tak ada masa. Bukan itu. Kita nak letakkan anak tu dalam suasana keluarga yang biasa di Singapura. Kerja, tak kerja dan sebagainya. Itulah dia. Baik sekali. Jadi ini antara lain tujuan forum kita yang kita adakan ini, memberikan pendedahan dan pengungsian kepada muslimin dan muslimat yang menyaksikan forum ini. Bagaimana perkara ini, pastinya bukan sesuatu yang mudah, tetapi dengan keinginan yang kuat dia dapat melaksanakannya sebagai satu ibadah mungkin, untuk memberikan perlindungan dan kasih sayang kepada anak-anak yang benar-benar memerlukan, dan akhirnya boleh jadi anak sendiri. Jadi itu antara mungkin sumbangan di dunia seseorang itu bila mana dapat mengambil inisiatif dan usaha mengambil anak titipan. Baik, seterusnya kepada Ustaz Saifuddin, kalau kita boleh lanjutkan lagi pembahasan dari pandangan Islam itu, kita lihat memang alhamdulillah dijelaskan tadi ganjaran yang sangat-sangat besar, dan siapa yang tak mahu ganjaran, Ustaz? Kita semua inginkan, bila kita lakukan satu, kita inginkan ganjaran, dan pastinya ganjaran yang besar yang Allah janjikan tu tak ada siapa yang dapat memberinya kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pada masa yang sama itu, seseorang itu perlukan mungkin panduan ataupun kemampuan, kapasiti bagaimana kita dapat melaksanakan tanggungjawab yang berat ini. Mungkin Ustaz dapat jelaskan secara seterusnya ciri-ciri yang mungkin perlu dipertimbangkan agar bila dia mengambil pilihan untuk mengambil anak titipan, di samping pastinya latihan yang diberikan, tapi dari pandangan Islam, apa yang Islam inginkan daripada umatnya bila mana melakukan kebaikan ni, apakah ciri-ciri yang perlu diperhatikan? Tafadhal Ustaz. Bismillah, alhamdulillah. Berkenaan dengan ciri-ciri ataupun apa saja kira-kira ciri-ciri karakteristik dari seseorang yang ingin mengambil. Bagi saya pribadi begini Ustaz. Yang pertama adalah ikhlas. Ini harus menjadi landasan awal ketika dia mau mengambil anak tersebut. Ikhlas. Ikhlas ini adalah sesuatu sikap melakukan sesuatu hanya karena Allah Subhanahu Wa Taala, bukan karena yang lainnya. Karena itu tadi kita inginkan kan ada pahala. Kalau kita inginkan ada pahala, maka awalnya itu, kalau orang biasanya mengatakannya nawaitunya itu karena Allah. Ya, nawaitunya karena Allah, keikhlasan karena Allah Subhanahu Wa Taala. Semata-mata kita inginkan agar kita bisa mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala dengan mengambil anak titipan tersebut. Ya, bukan karena yang lainnya. Ya, mungkin saja ada semacam
keinginan-keinginan duniawi itu semuanya kalau bisa dihilangkan dulu, ya. Semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, kita membantu dia karena Allah. Maka saya katakan sekali lagi, dan ini sering saya sampaikan, orang yang ikhlas untuk melakukan sesuatu itu adalah orang yang tidak pernah kecewa. Biasanya ketika seseorang melakukan sesuatu, mungkin saja ada kekecewaan di dalam dirinya, tetapi orang yang ikhlas karena Allah, dia melakukan itu karena Allah, dia tidak akan pernah kecewa. Karena dia yakin bahwa apapun yang dia lakukan karena Allah, dia akan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, yang perlu ada di dalam diri orang Bapak Ibu seperti yang disampaikan tadi oleh Cik Khair adalah harus ada ilmunya. Ya. Karena itulah ilmu sangat penting. Paling tidak ilmu bagaimana cara dia mendidik anak tersebut. Ilmu bagaimana cara dia membagi kasih sayang kepada anak-anaknya dengan anak titipan tersebut. Ilmu psikologi mungkin perlu dia persiapkan untuk dirinya. Bagaimana dia melihat anak tersebut. Bagaimana kalau anak itu meraju. Bagaimana kalau anak itu marah. Bagaimana kalau anak itu misalnya dalam keadaan tidak selesa. Ini perlu untuk dia punya ilmunya. Bagaimana akhirnya memberikan ketenangan kepada anak itu. Jadi yang pertama tadi ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah harus ada ilmunya, ya. Dan ini penting. Karena itu para ulama memang juga mengatakan bahwa al-ilmu qablal qauli wal amal, ilmu itu diperlukan sebelum seseorang itu berkata-kata dan sebelum orang itu bertindak. Ya, ini perlu. Jadi ikhlas, ilmu. Kemudian yang ketiga, saya lihat kalau seandainya dia ingin mengambil seorang anak, maka perlu ada yang dinamakan dengan keadilan. Keadilan yang saya maksud di sini bukan keadilan dalam sisi hukum. Jadi adil dalam bahasa agama. Adil dalam bahasa agama itu dilihat dari dua hal. Yang pertama, bagaimana agama orang tersebut. Karena saya lihat, kenapa penting akhirnya kita mengambil anak titipan ataupun menitipkan anak-anak ini ke orang-orang tertentu, karena kita inginkan agar pendidikan agama dari anak ini ataupun pengamalan agama anak ini bisa dia dapatkan. Dari mana dia dapatkan? Ya dari orang tua anunya ini, titipnya ini. Ya. Kita tahu bahwasanya pendidikan yang kita tahunya ada 3 hal yang mempengaruhi anak. Ada 3 hal yang mempengaruhi anak. Pertama keluarganya, yang kedua adalah lingkungannya, yang ketiga adalah sekolahnya. Kalau seandainya keluarganya ini adalah keluarga yang mementingkan nilai-nilai agama di dalam rumah itu, insya Allah anak tersebut juga akan terbiasa dengan nilai-nilai agama itu. Maka saya katakan adil di sini dalam bahasa agama, yaitu pertama dilihat dari sisi agamanya. Bagaimana sholatnya, bagaimana ibadah yang dia lakukan, saya kira sangat penting. Karena dialah yang akan memberikan motivasi ataupun memberikan contoh kepada anak-anak itu. Ya, memberikan contoh kepada anak-anak itu. Terlebih lagi kepada seorang ibu. Ya, karena orang-orang biasanya mengatakan, anak-anak ini banyak mengambil akhlaknya itu dari ibu dan dari agamanya itu dari ayahnya. Itu yang adil itu sisi awalnya adalah agama. Yang kedua akhlaknya. Akhlaknya artinya orang tua yang dititipi ini harus mempunyai akhlak yang baik juga. Dia harus penyayang, bisa berlaku adil dalam sisi kepada anak-anak yang lain, bisa menyayangi semuanya. Ini juga penting ada di dalam diri orang tua yang akan mengambil anak itu. Dan yang terakhir saya lihat, dia juga perlu memperhatikan materinya. Ya, karena jangan sampai setelah dia mengambil anak tersebut, wallahu a'lam, di sini kan ada bantuan, Pak. Ada bantuan, tetapi mungkin saja orang tua titip ini merasa masih kesulitan dengan misalnya seperti itu kan. Saya lihat materi juga penting dia perhitungkan. Karena jangan sampai setelah masuknya orang baru di dalam keluarga tersebut yang awalnya misalnya ingin membuat ketentraman, malah menimbulkan ketidaktentraman. Jadi saya lihat materi juga sangat penting untuk dilihat dalam hal itu. Wallahu ta'ala. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan pada Ustaz Saifuddin mengenai lanjutan perbahasan kita. Jadi bagaimana seorang individu, pasangan, ibu bapa bila mana nak mengambil peranan tanggungjawab sebagai ibu bapa titipan. Pastinya kita perlukan persediaan dan mau tak mau kita perlukan usaha dan juga ikhlas yang sebut, niat yang ikhlas. Itu yang sangat-sangat penting. Itu yang dapat mendorong kita untuk kita melakukan kebaikan. Sebab pastinya kebaikan tu dia tidak ada batasan. Dia tak cakap, oh ini baik sikit, ni baik banyak. Baik itu umum.
Tapi makin banyak kebaikan kita lakukan, insya-Allah makin besar lagi ganjaran yang diberikan. Maka itu sekali lagi dengan keikhlasan hati saya dan juga mohon keikhlasan daripada muslimin dan muslimat yang menyaksikan forum ni untuk sama-sama terus menyumbang kepada usaha mengenai Persatuan Muhammadiyah bagi projek Sinar Ihsan ini baik, dan juga projek-projek yang lain dan usaha-usaha yang lain. Sebab Muhammadiyah alhamdulillah kita telah menjalankan usaha dakwah pendidikan lebih daripada 60 tahun, dan insya-Allah kita ingin terus berkhidmat kepada masyarakat, tapi pastinya sokongan dan bantuan daripada masyarakat sekalian sangat-sangat kami harapkan. Jadi dengan ada paparan di skrin itu dapatlah ambil kuti kod dia ataupun pergi ke talian untuk terus menyumbang kepada Muhammadiyah. Yang pastinya sumbangan anda itu tak akan menjadi sia-sia. Ya, seperti yang disebutkan tadi, setiap kebaikan itu diganda. Mungkin kita tak nampak hasilnya ya di dunia ini, tapi pastinya insya-Allah di akhirat Allah menjanjikan ya ganjaran yang sangat besar bagi siapa yang membantu, menolong dari segala apa kemampuan ataupun berapa pun jumlah yang ingin diberikan. Pastinya ganjaran tu sangat-sangat besar di akhir kelak insya-Allah. Baik muslimin, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita dah lihat dan mendengarkan, dan mudah-mudahan kita dapat lebih sedar akan keperluan yang dihadapi oleh masyarakat kita pada saat dan ketika ini, khususnya kepada anak-anak yang tak berdosa ini, yang di mana mereka ini dalam keadaan yang pertama, mereka kanak-kanak, mereka tak ada mungkin dari sudut kekuatan, dan juga mereka tak ada dari sudut pengalaman untuk membawa diri mereka untuk menempuhi kehidupan yang sangat-sangat mencabar ini. Maka itu peranan orang yang dewasa sangat-sangat penting. Maka itu digalakkan kepada anak-anak untuk mengambil atau diambil sebagai anak-anak titipan, supaya dapat membimbing, membantu, melindungi, dan mudah-mudahan dengan usaha yang dilakukan ini dapat melahirkan sebuah insan, sebuah individu yang berbakti kepada masyarakat di kemudian hari. Muslimin dan muslimat yang diridai Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pastinya kita tak akan mengadakan forum ni sampai lewat malam lah. Pastinya ada yang ingin berehat dan seterusnya. Pastinya Cik Hir pun masya-Allah tahu akan kesibukan dan kepadatan jadualnya. Mungkin sebagai penutup, mungkin Cik Hir dapat memberikan sedikit rangsangan, semangat dan juga mungkin nasihat kepada masyarakat dan muslim-muslimat yang menyaksikan forum ini untuk bersama-sama berganding bahu dalam kita menjayakan amal usaha anak titipan ini. Dipersilakan. Terima kasih Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan Bapak sekalian, ayah ibu yang di luar sana yang sedang ikuti forum ini, masyarakat kita biasanya dikatakan bergelumang dengan pelbagai isu. Jadi malam ini kita fokus pada satu, itu keperluan untuk lebih ramai lagi, lebih banyak lagi keluarga-keluarga yang tampil ke hadapan untuk menyumbang bakti dalam satu bidang, satu area ni yang kesianlah kerana tak banyak diberikan perhatian. Itu dalam bidang menjaga anak-anak titipan. Bagi ayah ibu di luar sana, jangan khawatir, insya-Allah. Sekiranya ingin menjadi ayah ataupun ibu titipan, keluarga titipan yang menjaga anak-anak titipan, ada sokongan daripada pihak pemerintah. Tadi Ustaz mengatakan bahawa jangan sampai apabila anak lepas masuk ada cabaran lain pula daripada segi materi misalnya kata. Itu jangan khawatir, insya-Allah bagi setiap anak itu ada peruntukan supaya keluarga-keluarga yang menjaga anak-anak titipan ni tak perlu fikir nak dapat dari mana dapatkan sumber kewangan yang tambahan untuk menjaga anak-anak titipan. Memang ada peruntukan. Dan telah pun kita bincangkan, ada diberikan latihan, ada support group dan sebagainya. Dan juga bagi anak-anak yang tertentu akan juga ada sokongan tambahan di situ. Jadi saya galakkan kerana kita memang memerlukan. Kalaulah ini bukan satu isu yang memerlukan perhatian kita, saya rasa mungkin forum ni pun tak ada kan.
Dan mungkin Persatuan Muhammadiyah pun mungkin bukan agensi yang kelima. Tapi kerana ada keperluan di situ, jadi kita memang memerlukan lebih ramai keluarga untuk tampil. Akhirnya, tuan-tuan puan sekalian, kalau bukan keluarga-keluarga Muslim yang tampil ke depan untuk membantu anak-anak Muslim, siapa lagi? Jadi, Ustaz, mungkin itu dah jadi fardu ain tu. Fardu ain. Ya, mungkin. Ya. Jadi, saya galakkan bagi mereka-mereka yang ada dalam istilah teknikal, bandwidth. Bandwidthnya tu bermakna boleh absorb, boleh menerima, rasa-rasanya keluarga tu mampu untuk, bukan daripada segi kewangan saja, tapi keseluruhannya mampu untuk memberikan bantuan kepada anak-anak titipan ni, tampillah ke depan. Boleh jumpa, boleh telefon Persatuan Muhammadiyah untuk dapatkan bukti-bukti lanjut. Nanti kita akan terangkan dan sebagainya. Ada proses-proses tertentu, ada aplikasinya sebagainya itu. Nanti kita akan sama-samalah menjayakan supaya anak-anak ini tidak terbiar, anak ini terbela, dapat menikmati pengalaman hidup sebagai keluarga, dan insya-Allah suatu hari mereka itu menjadi insan-insan yang berguna. Allahuakbar. Itu semoga sikit-sikit. Baik, terima kasih diucapkan kepada Encik Her di atas pengungsian dan nasihat-nasihat dan kata-kata semangat yang diberikan kepada yang menonton forum pada malam ini. Dan pastinya harapan sangat-sangat besar seperti yang disebutkan tadi. Kalau jika tak ada keperluan yang mendesak, tak mungkin benda atau isu ini diwar-warkan. Pastinya ada keperluan yang sangat-sangat mendesak, maka itu diberitahu, digalakkan dan sebagainya. Seterusnya insya-Allah saya ingin berikan peluang juga kepada Ustaz Saifuddin sebagai kata-kata akhir, tapi bukanlah maksud akhir selama-lamanya Ustaz, untuk forum ni insya-Allah mungkin yang lain ada kata-kata yang lain bagi isu anak titipan ini. Dipersilakan Ustaz. Jadi ini mengajak orang saja. Betul Ustaz. Pemirsa yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara dunia, Allah Subhanahu wa taala ketika menjelaskan kepada manusia, Allah mempergunakan kata-kata famshu. Dalam Al-Quran suratul Mulk Allah mengatakan huwallazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Dialah yang menciptakan bumi ini yang untuk dan dijadikan bumi tersebut tunduk kepada manusia, maka berjalanlah di atasnya. Ini dalam hal duniawi Allah mengajak kita untuk mencapai kehidupan dunia ini dengan famshu, berjalan. Tetapi ketika perkara itu berkenaan dengan perkara akhirat, maka Allah mempergunakan 3 kata yang semuanya menunjukkan bersegera. Yang pertama, idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au. Kalau seandainya salat Jumat dikumandangkan, fas'au, bersegeralah. Dalam ayat yang lainnya dikatakan wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Dalam masalah meminta pengampunan kepada Allah, sari'u, bersegera juga. Dan yang terakhir Allah mempergunakan kata-kata fafirru ilallah, berlarilah menuju kepada Allah. Ini adalah merupakan kesempatan untuk Anda. Bagi orang tua yang memiliki kemampuan untuk mengambil anak titipan, untuk saat ini mempercepat langkah Anda, karena ini adalah urusan akhirat, untuk mengambil peluang ini. Jangan sampai peluang ini pergi tanpa Anda bisa meraihnya. Ini adalah peluang untuk mendapatkan yang namanya pahala. Mudah-mudahan Allah senantiasa menunjukkan kepada kita jalan yang terbaik. Demikian Ustaz. Baik, jazakumullah khair. Diucapkan terima kasih kepada Cik Khair dan juga Ustaz Saifuddin di atas penjelasan yang sangat baik sekali, yang pastinya bagi siapa yang mungkin pertama kali mendengar, ada anak titipan ke? Dan apa bezanya titipan dan anak angkat, mudah-mudahan ada kesedaran dan kejelasan yang lebih. Dan pastinya kita, bagi siapa yang mungkin yang belum pasti lagi, boleh terus mengkaji dan mencari informasi yang sangat-sangat penting ini. Sebab apa? Pastinya pihak Persatuan Muhammadiyah melalui projek Sinar Ihsan sangat-sangat menggalakkan. Maka itu bagi siapa yang mungkin berminat dan ingin bertanya, boleh hubungi di pejabat kita, iaitu di 66346172. Boleh catat 66346172, ataupun boleh lihat di Facebook, insya-Allah type projek Sinar Ihsan. Type projek Sinar Ihsan, insya-Allah akan dikongsikan segala informasi, hatta juga di talian di website Muhammadiyah, iaitu fostering
InsyaAllah banyak sekali informasi yang dapat diperolehi dan Persekutuan Muhammadiyah ingin sekali membantu. Pastinya untuk anak-anak yang memerlukan perlindungan dan juga pada ibu bapa, keluarga yang ingin maju ke hadapan untuk membantu. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pastinya usaha mengambil anak titipan ini sangat-sangatlah penting, sangat-sangat mendesak. Maka itu sangat penting untuk kita mempertimbangkannya sedalam-dalamnya. Untuk kita memikirkan seperti yang disebutkan oleh Cik Her tadi, jika ada benar-benar kemampuan kita lihat, kemampuan kita dan keluarga kita dan anak-anak kita terbuka mengenai idea ni, mengapa tidak? Cuba pertimbangkan. Dan pada masa yang sama juga kalau kita lihat keadaan sekarang ni lah, di mana baru-baru ni semalam lah, Perdana Menteri dan juga menteri-menteri di Parlimen telah memberikan perkembangan mengenai COVID-19 ni kan, yang di mana seperti negara-negara yang lain lah, cuma mungkin Singapura tidak secara drastik tapi tak menggalakkan kita untuk berada di luar, kalau nak makan kat luar kita bungkus dan sebagainya. Cuma berdasarkan kajian juga ada menyebut bahawasanya bila mana berlakunya arahan untuk perintah untuk berada di dalam rumah, stay home tu, dikatakan bahawa akan meningkat juga keganasan rumah di dalam rumah. Itu yang disebutkan. Jadi dan pastinya keganasan itu berlaku bila-bila masa dan di mana jugalah. Tapi dikarenakan fenomena sekarang ini kemungkinan ada meningkat, maka itu bukan saja anak-anak tapi sesiapa saja yang mungkin dalam keadaan yang perempuan ataupun tidak bernasib baik ataupun mereka dalam keadaan yang tidak baik, maksudnya anggota keluarga mungkin tak berikan kerjasama, harap dapat berikan dan hulurkan bantuan juga. Maka di sinilah kita memainkan peranan kita sebagai seorang rakyat Singapura yang beriman untuk kita saling bantu antara satu sama lain, menjaga antara satu sama lain, yang dalam keadaan kekurangan ataupun di dalam kesusahan dan sebagainya. Jadi pastinya itu adalah amalan yang sangat-sangat baik dan kita dapat mengajak teman-teman kita lain, keluarga kita untuk bantu antara satu sama lain. Jadi muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah, jadi kita lihat bagaimana usaha yang giat dijalankan oleh Muhammadiyah ini, yang kita cuba menyumbang di setiap sudut yang kita mampu. Maka melalui projek ihsan ini kita inginkan bersama-sama masyarakat berganding bahu. Maka itu kalau kita perhatikan, kita ingin bersama-sama dengan masyarakat dan memohon masyarakat untuk bersama dengan kita memberikan bantuan. Maka itu antara cara yang lain juga yang boleh bantukan bantuan atau derma, boleh melalui talian, iaitu Give Asia. Ada kita nak usahakan inisiatif iaitu Give Me 5. Kan kita selalu kata Give Me 5. Maksudnya adalah sekurang-kurangnya $5 pun, berilah sumbangan kepada kami. Tapi kalau lebih, alhamdulillah. Pastinya itu yang sangat-sangat kami harapkan, dan ganjaran itu insya-Allah akan diberikan ganjaran atau pemberian itu akan diberikan ganjaran setimpal. Dan pada bersama saya ingin juga memberikan kesempatanlah kepada Ustaz Saifuddin untuk memberikan ucapan khas, Ustaz, untuk mengajak untuk bersama-sama menyumbang bakti demi kebaikan masyarakat semua. Dalam bahasa Arab, Ustaz. Dia special sikit lah untuk mungkin pendengar-pendengar atau penonton yang dalam bahasa Arab tu. Silakan, Ustaz. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, was-sadaqatu burhanun. Wa yaqulu aidan nabiyuna sallallahu alaihi wasallam bi annana nurid bi annana la budda lana an natasaddaq walau bi syakki tamrah. Fa ayyuhal muslim wa ayyuhal muslimah awattumuna daiman al-wuquf ila janib al-fuqara wal muhtajin. ونحن في جمعية المحمدية في سنغافورة نضع أمامكم فرصة طيبة لتكونوا عونا لإخوانكم ولأسر كريمة تعاني من قلة ذات اليد ومحدودة الدخل لتمدوا لهم اليد الحانية وتأخذوا بأيديهم إلى بر الأمان. إن الجمعية المحمدية بسنغافورة تهدف من مشاريعها إغاثة التكافل وتعميق الأخوة وبث الرحمة بين أفراد المجتمع، وترجو أن تدعموها في هذه المهمة. فلذلك أدعوكم
ad'ukum li an tatasaddaqu walau bi 5 riyalat atau bi 5 dolarat Ustaz ya. Walau bi 5 dolarat. Ad'ukum hadha min akhikum. Min akhikum ad'ukum ayuhal ikhwah an tatasaddaqu walau bi 5 dolarat ila hadhihi al-jam'iyyah. لأن هذه الجمعية هي جمعية دعوية تعليمية تربوية. فأنتم أيها الإخوة إذا تصدقتم يعني وإذا أنفقتم من أموالكم نرجو الله سبحانه وتعالى أن يضعفوها لكم إن شاء الله. شكرا جزاكم الله خيرا. Baik, terima kasih jazakumullah khair diucapkan kepada Encik Her di atas kesudian bersama-sama dengan kita menghadiri dan mengikuti forum kita dan menyampaikan ya ilmu, maklumat dan pengalamannya dalam menguruskan hal ehwal isu anak titipan ini. Jadi mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya dan terus bersemangat untuk mengkaji bagi siapa yang masih ingin mengetahui dan bagi siapa yang nak ke depan dipersilakan. Dan juga kepada Ustaz Saifuddin Amin, terima kasih di atas segala nasihat dan juga semangat yang diberikan. Mudah-mudahan dengan saat dan ketika yang agak sukar ini pastinya kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, memohon ampunan dan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu ribuan terima kasih kepada kedua-dua panel ini, dan pada masa yang sama juga tidak lupa kepada muslimin dan muslimat yang menyaksikan forum ini, yang akan menyaksikan forum ini, teruskanlah untuk membantu Muhammadiyah dan membantu masyarakat dan membantu anak ya, yang memerlukan perlindungan dan kasih sayang ini. Sesungguhnya mereka ini sangat-sangat lemah antara golongan yang tak berkemampuan, tetapi dengan bantuan keluarga dan juga masyarakat, mereka dapat menjalani kehidupan seperti keluarga dan juga anak-anak yang lain. Wallahu ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kita kekuatan, memberikan kita kesihatan dan menerimakan segala amalan kita dan sumbangan kita di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik. Syah? Adik. Adik. Syah? Adik. What's wrong, Syah? Syah? I miss my sister. I want to see her. I stay with you tonight. I leave the lights on, yeah? Okay? Okay, sleep. Shah, come. Your favorite kaya bread. It's okay. We'll give him some time. We will guide him slowly. Syah,
You will never get hungry when you're here, okay? If you want anything else, you just let me know. Okay, Shah? Shah, come, let's join them. Aisha. You try. Hana, this is your favorite egg, right? Thank you, Shah. Ah, they're here. Hi, come in. Shah, look who's here to see you. Adik! I miss you so much. How do you get here? Jessie said I can come and stay with you. Yay, we can be together again. And we can live with Uncle and Auntie and have kaya bread every day. Nadia is staying with us from today. Every day you can have kaya bread. We are all a family now. Nadia will never be hungry again, okay?